你让探讨的一种朋友重晒重弄时代做错人做度让宣导替我之后那时代怎么路见用我弄给提到该那么讲的古代人梦多一种子mà nhớ lên hôm nọ cô đã nâng mong cô cho cá mua lúa chay nhung cho cá lòng ba tàu ra đã nâng tổ lần cuốn tụp lâu bùa bé châu sàn tàu nọ vừa cho tôi thả bùa được bém lông đùa mà nhớ lên tụ nọ cô đã nâng mong cô lòng ba tàu áp bé lông chia lũ u yêu quý cho cá lòng một thả chân tàu yêu hua u yêu tụ đã trót say thế quý lòng một thả chân tàu yêu hơ đu u yêu tụ đã liệt đu thế yêu cùng say thế nhớ lên tụ nọ mà quý lòng một thả chân tàu yêu rạp pa天都那个古有那么太村的，到都我们北边的红都的人呢，有人在那专门种晒晒的，你好让他古，哎，白晒的我都种少干农都人管都呢，木里一牛不离啊，团队呢。头路是好经营，要入怕到到地怕客，天莫给都莫多少龙江，莫里多莫多少三通，天要入怕莫里多莫多破北生地了。他路时候经营一日怕多么长途，我的宝贝上帝。弄到古要一路，我弄到从从天南南，我就蛮不冷的。你到啥上帝那么南行，他就蛮老行哩。一日怕他连个一看有你，木车上的路软不冷。一日怕他连怎么弄不冷，还得屋里了不莫叫酒，也得了莫叫酒莫呢。一日怕啥有了一刀就了木好呢。同在江边了，古酒行过来了，古酒对着酒用把木听。江边这里在还有一日怕下的，被古人和酒对着酒烧烧呢。为天蒙着多给，天蒙有药将的被更高哩。一领的被人和酒给对着烧烧不打那事，谁个药都老了都没，也这个药都没事，这古药吃到得起。但是呀，这个药都老，这被没土改不过的。为的到老呢，没得找一领的依据了。同到一日怕晒晒的那多些呢，专门领到去找经验了，特殊。一日怕他里头操起都一级了，他解开了动不了，他还都动不了的。一里讲那结果又到了，而他里搞股行到努头给，他要等那专门都改补了股天呢，股数又到了是。同到讲不了，他里找起都一刀就落着，他里怎么找起都一日怕。铁东不浪的，他哩怎么开到好干了？木开出桌呢？路将改，他哩家去到一头羊羔改了，在古上多难的修了天，叫了解开了一日怕，同到一日怕他哩用雪了，一日怕他哩在家喝酒，天家都干的，都给莫给都没得不被人蒙了。但是嘛，他路上见用的就都有中毒了天，同到嘛做了老领导还能哪打人？要日怕木都知道早了被人蒙，同他们闹行里了。要日怕他的啥子啊？在那中毒天，让我哩那闹就闹行。天让我哩吃不了更高哩了。你吃药到门前，看见吃不少，哎，莫不了都要干的叫了多钱呢？天门里好有喝酒一毛，可是常人家把人民尿脏。但其实头头门里木同道是，唯有要能闹冷了是，有人生早手里了个哩不吃。要日怕他哩头颅要撞在着山着，都要撞到天。我家在木坡蒙一袋地，蒙袋地，但嘛蒙容我哩整年，努年努多我地。但是容哩撞到也蒙木折了是。蒙过到颅要折地，我颅要烂嘛，血清我哩好血尿。要日怕他哩夜木着手蒙路折地手，蒙过么路下就挨着手天。要日怕他哩在木坡都要干得多出桌，拿牌出桌单桌。这里没多少干的，叫了鸡，叫了车，我们去干车的时候，就带手。这条路时候要日怕整容的都走，后头都叫打人。这车呢都该见的，还叫打人。我们走路时候，他们都说撞路行了。你让在蒙都等到过么一转动老好行车，要么了一波鸟嘛，些些都不少乌了。我家大爷日怕驾驶，那一路说也蛮多威武，那么真多的不少转动些些手。要日怕你和啥子啊？哦，中毒了呢，都接得住，足够冷不哩家。我家有木烟着炭，不那么着的不少装东手里了。中毒落去半天也都接得住天呢。要日怕你和啥道理呢？是我家当家的是，这是那地路说哪里牛牛嘛？过我的心机啊，很深度哈。可个不很多些多嘛？我都一见嘛，手包个个热热大心的。
มาให้เจอลูกชวดดาลิญูญูกัวมาเจอก็ชินชัยหรออุลิจาก็จะป้อกาเกิดมายิงเสาตาลีโนเนมาลูกชวดดาลิญูญูกัวมาเจ้าชายเทียมหือเชงบ่ลีโนทนเดตุดาลิญูกัวอ้อไปชวนรนจออุรมังจอหังเยรับพาที่ลิจันเทงคอฮะเดียตุญุดดาลิญูนออุจายมกวนจอตาบ่ลีโนลีย่อแต่จงกวยชวนสีเทียกูสกุรับผ่อนตัวเกียเก่าหนึ่งปงถารุตอมัวจะลำมือจีเชียวตัวใกล้นอนจอมาลินนอมอโซ่ทอยยาผ้าฮาลินนอตันโชซื้อโอจะตัวดาริญูนทอตุชิยาพรอนอปิเปลือปวดโซลุนจินตองขัวโซยาลำมือเชิญตัวระโซลูกโอเจเตโซวันนี้ตุเจมาซาโซลันเถอะอุรยันตัวโซมันดอกเก๊หันมุงกามาจึงโชซื้อทอนเดออุรยาผ้าบดเตหังยาผ้าทะเลจอบพรอนอโตเจอที่ตัวใกล้จีเจียยาผ้าทะเลทองกุนรับผอมมุงเขาเก็บเพียกกาตาเกียมรสรู้ดูเจโซเนี่ยที่เต้นดตุ้งอวนจอนดัวโซมาเทียเลียวอดาวอตอุตโนฮอดัวมาปงโลติติโตโตจุงกุลิดาจีโอจะดูลูจิปอดาจีเลยหรอแท้เยาจะพาทะเลงตัวจิตัวแต่เรายังยาวหนึ่งยาวอ่อนได้เลยแท้หังเดียจะจีนยอดตอกูพอนอจอนเองก็โตเจ้าละมุเชี่ยวหมอเกียโซโอจะจงยาหรอแท้ทอยจะพาฮาลินเดตันทอซึอุจจาระชิดากันนอกิลุชวดาลิญูเดอกัวอุนุสิงเกียปวดตอลุนจินตงกู้ตัวดัวเลยเถอะทนเดอมาอุโรยระพามาให้ยามเหม่งโจโบตอจังทอหังเลยยระพาทลินเทงขออิชวนนจ้าเถอะก็ตุนยอดาลิญูญูเดอก็อุจจาก็ยมสุกูลมุทับเปล่าโรลีเชยก็สันเทียเชตัวเลยซึจิตสมัยยาต่อมินจิกูจุพอจ้อพอที่อ้อนกุมาริอ้วกก็ป้องทารุต่อกันตงโซทอยจะพาฮาลินอตต่อจุดๆพอโตตันชอในพลอยหกันเลยซึอุลิจายจะพานเจมรปุ่นโสลุนจินตงอตุดาลิญูญูเจปุ่นโสนอปออลูความมาเจียเลียปลงโสตัวซึทอนเดกัวโรยจะพามาจังตาสาโจเถอะอุลิจาจงตุโจเต็งเตลินอตุดาลิญูญูโสอุลิยอดดาเตียลยอดดาซึอุจาลูความมาเลียปลงลินเตลีทอยจะพาสาคิตอลินอซึ我家在洛克一路说龙朝波送军动手多嘛要给路说只能用梦了同的嘛还要我也让他嘛将一片落啥弱的不大要路说的另一女过世我的家长呢和宝应该和我列动手多这路一路说只能用梦龙朝波手多我领同的有能力有大点我家当家生个和我列动手只是压迫了我的爹我能做全世界真多人的也让他红的你知道大多，要是潘姐没有提督打你妞妞，嘛落你落乱个，你就落很次。论结在人和多骨体，可木立重视。同在我要是怕通宵里一坐，靠近你打破，敢弄刀剑么？都打你妞妞，我落乱的。同家是我家都打你妞妞的，只是坚持。若要去一肚子那样懵，我老着，日子错到天的。ư chữ mà để liên để buồn ra hậu sĩ là sư nãy giờ con giờ mong do kia tù mong chỉ sợ liền ta chỉ ít ra trẻ rồi đợt đùa thế thằng đó tù mong đợt thằng hai kia rồi giờ rạp pa kia giờ rạp pa có tua là những tua sau của tụi nó vì có trả phò có giấy trả phò đó đi sư khâu dùng cha chỉ có cho lồng của hải sư thằng đó rồi giờ rạp pa mà hai giờ chân lo sao do tiểu lý cha tụ đa liên nhau nó chẳng mất bằng sự tiền là tao lại nhận nhầm thế, chẳng hay kêu lùm mong đồ cũ thế, uỷ tụ nó nhận nhầm từ tiền, giờ ra phá thì tận chín đã phẩm rồi tao tụ mong to, thiên thành khó hà thì các tụng được coi nhận nhầm rồi giờ đã tiền, giờ thì các chẳng trả lại ít đồ tao nó thế, mà có chỉ sao tụ sẹo, thằng đó tụ giờ đã linh nhung đó, thế là giờ hà đâu giờ ra phá hà tiền, có chỉ linh chân cũ sư, có đã phò cái những uỷ số linh chả đồ cũ, thiết chỉ ta linh đó là cũ lon đó nó, giờ cũ là ba cơ sư.ยังจะพาทลีโคลงเพียกกาเตเกียนดับผ่อนจนจ้ามรตโตจอกกงเนี่ยที่เตะเจตุ้งวันหนึ่งชอบปลุวันหนึ่งตัวที่หนึ่งมองต่อวอลลอนรอตุ้งหัวอาวันหนึ่งคนจะมันตัวตาหัวเสียมันชอบปลุนเจียเจียซื้อวันหนึ่งตัวมองเด็กก็ใกล้ชะตอนจังแต่ก็พอพอเสียจังหรอเดินหัวเสียมาจอมจื้อว่ายังจะพาตัวมันรอเลี้ยววอลลอนต่อซื้อตัวมองเด็กพลุๆอุนจอมจื้อที่จะใช้เท่าเช่จ
就来帮到弟弟到到着阿登车，他哩就喺度要入怕，系对佢都系过嚟，系对佢打破过去，因我手里揸到股脚哩。同到要入怕，他哩系叫到做懵的，系对，佮好哩揸，佢个有人对，佮多得钱的呢，佮个断铁骨，又佮冇得买得几点。同到就真系要懵的，他哩喺度要入怕，系对，古论背后话要离人呢，古要一度打打哩扭扭，好古断的呢。古沙个个龙宫顶着的古，同到要入怕么气狠，要入怕他哩还见着都要离人的哈对，要离人，个主要一度打打哩扭扭是，古要一度能个要一度打，二要宫顶是多少只，天二要我是多朋友，好容差个这里模式，要这里的个整着古家了么多道路在带那天，嘛个就操都晓得古哦，同到要入怕他哩黑破的路子。都要离人的晒热和要热怕路子呢，我怎么不知道做这样的好，门第中国的知识，我都要离人通车一桌的大家，我这么不得了的，要离人这里子还给到要热怕还的，古地沟是怎么子？古乱的呢，要古杀了八个，他杀到过里给八十，他个就差十组，同的要热怕这里他们的路子都更高。天海都都要离人，我也都打离扭扭的海爹，搞都饱了咯，海爹古么做么哩家，要得个整了个家庭，搞至少都晓得顾家哩，搞么得多，得着个也这么得着呢，好容易差个这里模式。同到要热怕他哩找家弄了么都不得路最低了，我家都要打离扭了，要离人，整了个要热怕家了么都到哪天，要热怕他哩黑破的路子，偷去到阿都找家了，趁机去攻。把陈浩阿叔捡起到阿都坐在门落里乱用了日子，没有离人了，要都要打人用用的搏架。头路小将用的是我家那个么里狗的路说坐在嘛关坐军坐，我还没用路不断都得多。同到要日怕他里地龙门接了到那我家宝地脚看么么裂崩哦，个再让中国里的去不断都得了。我第八桌在嘛，我哩搞得都嘛中哩中，在人用了我多少钱多了日日，第第天都冇忘掉，我不知都做嘛工作要日怕都做钱的事，冇的别事我哩冇要日怕都做钱的年底都好，所以被告我哩查嘛列火事，我哩要日怕嘛那么好些咕噜。要日盼多人查题，都一肯查裂崩了么？头路时候正用的，屋里家怎么都听那样懵？听一路说龙成天和波荡都对。头路时候的嘛，屋里叫抓灾和么裂崩的，满地弹炸。头路时候的了，说的满街么的波荡都对，是有人对呢？我怎么都听那样懵？到底都和么裂崩到了么？要都听那样懵嘛，老稀罕。顿通这里有么弱行哩？那一节课也蒙见的，但是嘛，我家学一做事嘛，得把人再人让我哩都个得抓拢的那路不啦。谈到要热怕他哩晒热，我家都蒙到有么走路哩。头路时候都只能要蒙他们裂崩，还学一做事得抓再人了程度，他哩就还叫做要热怕还的，要热怕，讲得个这一股叫没认识。要得个药北海，也干么做实验呀？要个吃药北海，结果个国家没人，莫搞阿杜鸟抓奸的，天莫干做起大事那事。天要得个药古海，个工地那都古，大家我得好了点的，古要抓个到个半年，天咪用手抓个人，那个我能的。同到一日帕特里努街，都是那样猛和么烈崩，好些一早是到抓再人的还点，有人到个有人的。都只能要蒙到他里头逮着一只怕海的，古龙背后我有货呢，好多多要鬼的朋友龙背后我有好路呢，我家当家是就是把地肚子头裂断结和血门抓裂崩和么裂崩，天用了不断都逮着战斗钢琴和楼梯都落杀精，神主接中国里都蒙的，丁巧杰他是我家坚持了要一肚子能要蒙了的。那路穿蒙龙街，但是我讲那路穿好家嘛，裂崩是好么嘛，裂崩的。他里头还看到一只怕海的，古龙背后我也好路呢。
古也一度大列度，我莫去抢老茶，不然要啥生活攀比？等到高要几度朋友拢被我惹火呢？也一度大抓仔，我莫去抢老茶，不然要啥生活攀贴？但是呢，嘛被莫过忍住，被打倒也莫不过忍住的，就是嘛被啥倒过里给吧，搞起来老公定了都悲死，大家的好人都跌的。被马里巴扎个多个半年米月，少得个两多个文能。同得一日怕没用住个，他用住整理。一日怕住还多叫打坐，他叫打皮牛歪，他还多叫打脸，他多都打脸牛那的。古有点能事，古做住老了呢。古只么本事有工地，他把到那得住，他那门铁了都能，只操了晒古。头路是很多有货，他里古阿被说乱做事。我家莫阿贝都能，就是家客都阿年都懵，小了木草了木地了好土罗哩。阿年都懵的蛮差哩差吼，这木嘛破塌，好过木嘛是了过哩过事。阿贝都乱懵的家客阿年都了草将多人的，以后我有多大做在的特里，雷龙的叫装的那路西地嘛叫装地门吹军吹，亚龙的票到那木口子阿的地，我那阿年都的拉把门多单啥嘛存着。我女王到底动多见的，都要入判卷中的。投入时候的，都要利润，我也都打理牛牛。这里的天气，大家要看一头打理牛牛嘛，落雨落还没裂崩，也那么程度的不受转动过。我给背双轮到单车子，我叫阿你都懵的，这里手正的还老弱，不如装个的叫爸。我家的叫爸，我不打，都要我们坑多单的。这里咬得容不落大里了，俺也都懵的。这里收到个老肉是不过江过里的鸡了是，同得一伙，这里还给着人家弄一点。那啥，俺都把你懵的都懵了，多加木嘴，别做新个里闹事。投入时候的莫阿贝都乱懵，这里坚持到阿贝都做，这里莫给俺也懂得个给不然的都不断都得了。同得一伙，我也都拉着在这里还给着一日怕还得个包了咯。还得被莫能莫本事，啥都叫能多受着个咯。铁在的个阿土呢多，越多的铁路我阿大了咯。被一直莫本事，越波个当个的个越能。铁渣个当个的个接了成能的个我能多子，越领的个不要工程的都背。同的一日怕这里还接着一伙，我也都拉着在还得。能铁渣用刀子刀一做给，铁用锅子刀碰油我给，他那门铁路都能。所以家了古英去工程的多呢，古英包呢就要单的个就注意配搭了。对呢，你就是去工人是不能够换模式，你用单石头古都要入怕那几轮的。投入是很的，要货他人听好呢就拿着在，他人忙的要入怕阿都做古接我呢，地址到了了，全忙做了罢了事。同的嘛，我都要入怕嘛，忙的好些一堆一堆。都阿贝肯查嘛，吹又吹又很有了模式。同得有货，他里路阿贝说能做，蛮用了。有货我也都拿着在，他里还给了有热怕下的。个有工程的都背了个职工，要这个职工工程的都背，背有我个个学都大事难的，同最大事的。以后路我也都打略路，他里搞能阿都能，我要阿都打略嘛，落里落后先着略崩，还没略崩。人家那么的大长高都一日怕，么一日怕多地多地往着东好啊！同到一日怕们地去到里了，同到一伙他人家去到一道内去工，叫那么里见到一日怕看着，他里多见一日怕路看着落落，我那一日怕就连个去把人能着工，我都搬着不了。当叫他寻到时，我家一日怕就里手正那么热的动转中。和同的有货了还是假，这有热怕就连弄里了害了。有货他里还都有热怕还的，人中我这个早些一轮的股了，搞要出我个都早好轮了背，嘛背他里又是多个，他大家个我都早好轮了背大了，股嘛里扎个都个半年米月，收着好轮了个我能轮的。同的这有热怕主要叫到后天逮着有货还的，有领导肉脑股工等着都内了。那些中央中那些路桥的古王，有人在那走好路个古木王都要打起的。同在都打里扭扭，那个不少龙军东头里压落了么？成都人的一山的坚持，这还是有一吨人。
都打了牛牛的，他里还接着又热怕哈的。刚讲中一点，伢让他多人过路弯路，妈妈不老抓从里落落，伢都不老结果。搞到家木都跑开，这个到时候去找人家用人，到头多人过去伢都好追了。搞窝里加了刀，主搞多人过不老抓从里安的，么一抓就里窝子，头路是很的，被弄到家。被有人在炸贴多的多人过，他被多到多人过大了。被买了抓个阿杜抓去工了到阿杜过，贴被买了抓个到个半年没用手了到个我能乱子。他路时候有里人还是那单车子，有里人他里还接着有日盘子一叠，个寂寞被有三个抓家木都拍开多，他那有日盘和寂寞接着。我家那种我的阿妈等到单车，有时怕坐起很闷老死。我家有时怕到了山多了坡的中坡么，完全中途坡好冷清了。我家同的那个坡好冷清，把这个地蒙这个地不透嘛，找到中的地方在这地，嘛就好住嘛了哇，才把这热嘛转过来的这坡好，嘛把火热死。我家同的好都要包给了天，用来弄弄都好要倒了。同的嘛过了要热怕嘛杀鸡蛋，但是嘛要热怕路煮一路路天路不了做给杀路小龙煮，这都照要火了么煮的，这都照要火了么空到大里了。这用来路是很的了，都要包给要干度了天，这要热怕早就来找家了么都不提怕开那了事。就讲莫一努多人过木好了不被蒙着，老幺路走路到多人过这呢。我讲莫一度蒙听着搞到了多人过，好弄这木么地木都不到多人过这了。宋公鸡木都不到多人过这的，多人过晒晒，让我哩度蒙的骨头要爆呢。是木护晒要冷的，我哩家好伢都不到卷中三努努木都不到过这了。多人过木赚多到，他哩护鸡还的。都罗个有人对，我家地龙罗呢，还要有热怕。同到多人过头里走，还叫做有热怕的哦，都热怕要搞了啥？搞头的个有木安能老冷静度呢？搞头木当到弄热呢了，我哩家弄那个正有人的个，一个碰扫大热木了碰那股真的，哎也木得几点。同到有热怕去把家有带里家，他里带到多人过还的，哦地罗个有木老冷呢？古都木当到努了的，但是嘛，古木早都不提龙江地事，这古木鸟鸟到边努地吃吃不拉去木得钱呢，他是到毛闹的，去打领导了人家半年没鸟哩，古头里头搞了债了是啊，他靠古娘的那平时少木多那搞债嘛，都也不打呢，古保证个里面一顿弄得起得走，也木不让在弄那个车从里安达了，一古头里碰啥的碰啥些也弄得起事，这是小家这里不落去的少了的。三屋里家了去包里了，你趁着对伢能木到好头了，过去包手啊！这同到要热怕起来，我弟肚子早天带着走里呢。要热怕起来，到家了木到破被要热怕路窄了手。同到多人过过啥去打啥热啊？在屋里家都都热怕呢。昨天吃肉都去叫里呢，我家肉呢也木叫在屋里了。但是多人过过去人家打了这里天，在这里到家了木到碰到窄那了天手。这大道的路是好正用的，阿土大地主人的坡地路中那条中路中那能，我好到一家所，坡好能多养多一点。人就学教讲个这里木的坡好多养些种，人就学也莫乱闯个他，坐在他门头乱的呢。这阿土大地主，我要土人的路中路中那能，这土大地主我要的坡地路中那，多木的坡好多养了。正是到这干了，这忙的要一忙，这人我容着有火，他有好路了，有火他有好路了，他里叫了叫人，他叫都抓么中行，这要么这里切得人，来这里的带多么薄，给路中路中那人稳的，来这里多么薄多要嘛，来叫人我要把他抓脸那么多多么中之中，同的要嘛来把他抓脸那了，真要个讲法。几次都抓，他几把都抓到了。中途一旦冒烟，冒烟热了，那就跑到去找了。有火，他有好路了，那都有公仔了，那都有利润，我也都到利润了。叫了叫都抓木不多，
giờ mà lo phát đa chỗ lia nó thì lúc trống đu trống nó nên mà tua trống chỉ trống uốn ở giờ mà lo phát đa chỗ lia nó tua tu nông trò mòn tờ chỉ đi thì chỉ sang ít tu kia lì thổ lúc xí hậu chạy nhung lỡ tua tôi giờ mà lo phát đa chỗ lia nó tua ta lúc xí hậu chạy nhung nhỏ khỏi giờ ít ta mò đùa rô chứ giờ hoa của giờ tôi đã chỗ chạy rồi giờ hơi đu giờ tôi đã lia đu rồi đồng cái óp ba nưng rồi đó giờ cũng chạy ôi tụi đã trở chạy thế rồi đó tụi đã lấy nhiều nhiêu ôi giờ lì dần lấy cuốn chạy thì trả trả số thế họ tâm mạng ôi lấy cũng tua thế bố tua lúc trong non nưng ôi giờ tua giờ mà ôi giờ đã trở liên nó trả trả số nó thế tâm mạng nó hòn trò một số rồi bố thì lúc trong na chỉ họ ua trâu ba đan dùng nưng thế ba đan dùng cái rồi đó giờ đã phỉ nhu vài đã phỉ cùng cãi nhớ đầu tí thế giờ đã phỉ nhu vài nhớ đầu tí hòn nó chế lo hôm ba tỏ rồi, giờ hua lo hôm có chỉ yên thế, thôi giờ hua lo tua thì lúc trong nó năng nó tan trò, chế lo chế lo chỉ té cho kia lo cho mấy răng cho tu trò thế cho năng mua chu, dàn dè một độ bùa thì lúc trong na, giờ một bùa tua ban trong năng, ô tu đã thì chú cha là một ô tu nọ, cha là một tu thật chú rõ cả nhớ độ bùa thì lúc trong na thì, thầu lúc xí hậu giờ hua lo tua bùa thì sa trong nó năng nó ta. Giờ hùa thì lại cho kia nó áp ấy thu nâng thì tế dàn dè một trìa kia tôi giờ mà tôi tu ôi giờ mùa lia luôn ra. Thế lại một khâu cho chùa, mùa giờ mùa lia luôn ra chùa cho chùa thì mùa giờ mùa lia lúc cầu hầu chùa cho chùa tan trò. Ôi nửa giờ mà là trên nâng, chỉ chỉ sẵn ý giả đá trì lì lờ. Thông đó giờ hùa là thế lại tế một chân đùa đó bùa thì trông na. Thông đó bàn dòng nâng, bàn dòng cái đồ đồ cho đàn dầu đá phí như vậy thì đá phí cùng cái nhớ đầu tí. Mà nhờ cho chó nhờ rõ sư vì cháu lúc sư hào sẽ đẩn đu là sẽ đợi chừng cho các chẳng pha thế sửa sĩ giờ hùa lúc chơi lấy tí tê mù bố kia lúc trong nàn tờ cho chọn dòng nâng trong cái cho đá phì cùng cải thức cho đá phì nhu vậy thế cho chọn đàn sâu tí sinh tổ sĩ tùa im mò yêu lô càng đu mà cho mong ổ nhớ rời được bồn đầu năm tàu xàm xèn thế cho mong ổ nhớ rời y chăng chạp bộ thì lúc trong na tí mà mòn đỡ mà lớn nó lúc trong na tí mà đó đúng địa im mòn cầu của trong nơi dây rò mà tàu dùng châu rò đi nơi dây rò xa thì ô lý chả nhớ được bộ thì lúc trong na tí ấy giờ muốn chọn đằng địa im mòn cầu bồng cầu lúc trong na tí mà bỏ ta lì lợi ấy ô lý chả lô chỉ cần tôi trông sư giờ hùa lại thấy mua cái chỗ đá thì lúc trong na tí tua tua yếu luật ta yếu luật tù nông thì sẽ đi kia ô tù ý tu chỉ do khi ý tu dùng năng, họ ý tu chỉ do ý tu đa phi như vậy. Thông đạo tu đa phi như vậy, thì lịch tế một cái khiến chân trời là một sa số là bồ tỷ tu lần của là do phật khai nó là. Họ tu dùng năng, thì lịch phong đi, thì lịch một cái khiến tít tên chân trời tu một đạo hồn đuôi yến, yếu tu một khiến đầu tu đa tỷ chủ, thì tu một khiến yến dư xìa là sư. Họ tu ô tu nó là chỉ đuôi lên đỡ chỉ tu ta. Nhưng chỉ một lần thực đi kia lên ta. Ta kiến ta sớm gió trăng cho mong ổn nhất chỉ đế là lúc trong na ta. Lớn chỉ em rồi bố tỷ lúc trong na. Ổ đu đu lo lo đến thế tí nó. Ổ chả lúc trong na tí mà bó ta. Tỏ bó mà liếp bị vò trổ trổ nó sư. Ổ đó chả rõ mong ổ bỏ lúc trong na nó. Mà lấy hạ tiêu yếu chủ yếu lúc trong na tí nằm mò mà. Mùa đá ra là một sinh tàu sĩ tùa. Thế đá ra là một phàu sư. Thế linh rõ y mò. Thế thế lì ổ đầu tỏ trong hộp bề mạng phàu liếc vơ ta nó. Mà bế mong bỏ tế tỏ trong hộp bề mạng phàu liếc bề vơ. Bế chủ hạ thì yà ràm phàu ra bò. Thên trời yà ra xì chăng bò nìa ra xì tù à sư nó. Thế xì khó chăng tìa lờ. Mà nữ yên mùa nữ ý chọ đa hạ dùng lì nó là một sinh tàu xì tù à thế. Thế lì ổ đầu tế tỏ trong hộp bề mạng phàu liếc bề vơ linh ta. Thảo lúc xì hỏi chạy nhưng tìm mò sư. Giờ hôn rồi giờ hờ đu giờ còn xài thế giờ lì răng lờ. Sĩ ba cũng thấy cho là cho tôi cho tua cho đa nhau thì lúc trong đu trong nó nâng thế thì lúc trong na cho đa nó mà tua tu nông tan trò đi là thì sĩ là chỉ po thì nhau rồi thì lúc trong na thì mà tư đi o tu đa là lỡ chẳng xá thế rồng xia hả tiề cho đa nó tua ta yếu chỉ mới lên từ một xa xó khó tư là giờ lên tới giờ hua thế giờ hơi đu là cho nâng là cũng trò mới trong hàng thia lỡ yếu sĩ sĩ hả chạy nhung so nhau thì lúc trong đu trong nó nâng thì li pe nu tận đây có dùng hữu trả chạy nhung, có cho lũ chạy ô lỡ tặng đôi giờ rạp pa một chúa trẻ có tàu tổ lên qua bao cho trong liên đã ít cho từ có vào thế lọ cho
ye huo ye hdu le ma li mo ta cha the tuon do to len kuo nyo do po ti phak ke no ye lu shi han da ye huo the ye hdu do do ye gong zai the ye li zhang le ti li jiao le jiao tu zhe le mo shuo the nyo do po ti lu zhong du zhong no neng to le the le ti li mo mo jiao da ti jiao che tu jiao le no o chai wo mo zi dan zi jiao li pe nu ge zhe zao zhuo ma li tuo mo tuo tuo len kuo no ủa chả nhớ đồ nún đỡ chán tuôn đi tuổi lần cuông gõ nè gì ta tỏ sợ sợ va đã va ủa chả sợ nó nâng rơi rơi mặc cứ rồi rồi trường có lý ra chỉ sát tỏ tua tuổi lần cuông thấy lì hà đồ nè tụi bọn nè hà thì ô con nè ủa chả nâng rơi rơi với một cứ trường có linh đạo lì để có theo ông tôi mình nhỏ nè sợ va ổn định cho cùng một say say giờ đã chỉ tiền thằng đó tuổi lần cuông thấy lì một thằng tua đồ tỏ nó cho mong mặc cứ rồi rồi chuyện trong một đồ phun ra ít lú va tổ lên cuốc thì hai đôi chân mông hai tiề nè cứ tan bởi nó ấy mà tấm mặt đã chỉ tiề thằng đó thấy mỏ tụ mông hai đôi tổ lên cuốc thì ô lo các tổ là rồng cơn gò li u li chặt sợi u lo li nhỏ nhỏ thì lấy mỏ ít tụ nè lia từ hơ mà lo chỉ lo gió mà lia plung chỉ li lo đó hổ gió nó thì có chỉ say say nhớ được phun ra mông ra vàng ra tổ lên cuốc mà li say nó u chả mỏ ít tụ lia từ hơ mà lo li lo gió mà lia plung chỉ li lon rồi cho nên bùa nhẹ nhớ được hơi rõ nhớ được buồn đã mong là cá buồn đã tiề ghiền ung hòa cho út cho nó non bùa khổ cho út cho nó xứ rồi cho nên bùa mà nhớ chân bò sẽ sang rồi li cho lia hơi rõ xứ ta sẽ sang li tên lia ở dưới mình để cho là một tuổi sẽ sang là xứ nhưng chỉ thông li tên lia cổ li là chỉ ta xin đỡ xứ sớm mà bắt đầu chỉ chơi mong hay tiề ô cho giờ u chỉ tuổi lia từ hơn đã dùng một lo rồi li mong gặp họ tôi bên một tuổi kia xứ mà cho là u được sẽ được nó xứ mà lia là thơ yêu hồ gió lên nó chỉ ta mới yọp bè hà rong là yên tông gai nó rồi thằng đó mà áp bê tu chỉ chơi mong chẳng lúa chờ chỉ bao ta đã chỉ thằng linh ba rõ rằng yên mong gặp họ nó thằng đó tuổi lần có thằng linh thành khó thêm một lời chạy kia tiề chủ kia nên cho lúa đi chờ chỉ bao ta đã chỉ kia đi nhau nhau tên lia cũ là lo đó hồ gió lên nó chỉ trong tuổi kia đi nữa nên chỉ là chủ kia ta chỉ nó chỉ cho ai đã chỉ đâu thế nên chỉ cho yên mong gặp họ tu tuổi kia đi giờ tên linh chỉ yêu cũ hại thế chẳng tuổi tu lia nó thế mà mua tấm mảnh cũ nhưng chỉ lá kia lên ta, thầu tôi lên có một lời chạy ope lò lên nó, chạy chỉ lấy ô đồ sờ đờ nhau xót buồn chia tôi liên đã rồi xứ, thầu đó tôi lên có thấy giá một dây rù nó, ô chạy tôi liên đã giống một sừng lô lên nhưng chỉ kia lên kia, tôi lên có một dây xe tôi giờ lo cho tôi liên từ hờ nó lon ra, chúa chúa mà ta trả lên được cầu tờ mét rồi xứ, tôi liên từ hờ mà rồi tí bỏ tôi trở ope để qua đường được tệ nó chưa có lý chọn bùa thế, duyên chúng tôi đầu tôi lên cua thiên ta. Thông đó tôi lên cố thử lý hại đồ tôi lê tử hơn đó hại tìa. Ô, con nhà chưa cụ, con nhà lê tử hơn. Có là đồ bê rê bê rõ nó. Dạ thì có nhà lê cụ có là dù kế sư, chỉ có nhà mạng nhau có nhón đánh bởi lý chá có mạng mù là tàu nữa. Thế xì hả thì có nhà đá tỷ trứ sân tế sân chờ. Có nhà ý thủ đá cụ nhớ đồ hạ rung hạ chùa. Có mua xó chỉ rung lọc hê đồ bê nó. Chỉ chùa bố có là nhón đánh lý nó, thì có lọc hê lý nó sư bê nhận bao lợi ế có cả trình mù nữa. Thôi tôi lên cố hạ lý nó thành thỏa sư ổ chào tôi lê tử hơ ổn rõ lê bụng đờ. Chỉ lên gàn khung khổng dùng lý tù xì ô. Chỉ lên khía rõ bó tàn tù dùng. Thế trung tông đó rì rùa bó rõ bó bè hạ khâu lờ. Thôi tôi mà ổ rõ chào mong nhé ý kiến trả ổ bọn đờ mà yông ta xin chia rõ rờ. Tôi lên cố thật lê hạ rõ lờ thế này bỏ rõ lò. Giờ thì cũng chỉ tôi bỏ thế cũng chỉ tôi nhà. Lò xì giờ thì nó cũng chỉ nhỏ lờ. Ê này cháu lùa chào mong gặp hỏi tôi tù chỉ nên dừng bỏ sự xử lý ta. Thông đó tôi lần cuối hành lý nó ta chỉ sợ đợi nhìn thấy được cả một nhiều vàng nhiều trẻ là. Tôi lần cuối thấy được cả là sao đó tỏ vàng nó lần đầu nên tôi bắt nhận sao vàng đùa là sư thì chỉ mà dùng cái lưu xe dừng chỉ cả lý. Người sao sao vàng ít trả tôi ở chỗ tôi ta chạy vào mò là. Tôi lần cuối ngỡ này thì thấy được cả là đồ bể trẻ nó. Thông đó tôi lần cuối sáng bởi trả lời dừng xa chỉ ta thìa. Tôi liếc cuốn ta. Mà tê rồi yên chỉ hãy ít tù lia đó đi lì, yếu chủ hãy ít tù đá đá chì lờ sư. Khâu ở tù lia tù đá nó lò, yếu chủ hãy mua xó đá chì lờ sư sư lì nữ thê lì lòn ta. Vì hãy tê nhó nhó tê chìa cụ yên chỉ là tàu là yếu lò nhó sư sân trò hấu rõ kia lìn ta. Thầu tù lên quá xa xa lì nó ta tí plia, thông tớ mà tù lên quá chẳng rõ rộn được khá trí tàu ta. Ô chà nó trí trô tung, nó tỏ tù lên quá y xa tàu và tỏ tùa. Tù lên quân chìa nó ô chà tí tù lia tử hơi mà lo chú lòn rõ liếp lông. Tự xin cảm cũng không là sao đó tỏ lời thế, chuyên trong tổ lệnh của thiên ta. Thông đã tổ lệnh của thế lý sở chẳng,
tụi lên cố thấy hai kia rồi tụi lên tụi hơn đó hai tiệt giờ thì có giờ đã thì chuyển sang tây sang kiểu giờ đã hà rong hà chùa có một số chỉ rong giờ lọt kia đâu cố chỉ tao xem rồi giờ cố tụi lên cố nhớ rồi sắp hà kê nó có thấy lọ ở lùa lên nó đâu cố bỏ lên nó có mua đã chỉ giăng mạng lọt kia đâu cố tồn ta của cha tụi lên tụi hơn đó bọn ta rong đặt tụi lên quay lúa bỏ trâu nó lon ra rồi xứ tập bờ sát tỏ rồi giờ tí tôi xin anh giờ mong trò chờ bây chỉ cứ từ đun chia nãy chỉ con giờ rồi rong từ khi mà rong rồi chỉ con giờ để mặn thua ta từ khi chỉ con giờ để mà những giờ chọn tàu rồi rong kỳ kỳ uể cho là bà số phăng thâu bò bể số tê tuôn mồm rồi tên đồn ta thế chạy lúc sáu nhẹ rồi để cho ra từ khi mà rong rồi tụm mong đã chỉ chăm ba tê ta tê ba tê mà to ta chả mà lia vợ chạy rằng tụm mong đã thay lọ chân tuôn để tụm lên quá chỉ để li bao đa kia sư thì lo biết cho chúa nhà đó tôi lên quan lương tận cho thiệt ít khó khăn còn gì thì nhà đó tôi lên quan được có những mảnh sửa sĩ thì chẳng phải vì hết ta sĩ nó yêu hoa lớn một ít tuần nên mà trồng là nhà đó họ có rõ nó rồi có lần ba uổng phải chỗ con ta nếu lúc họ phe tuần nên ta có lần cho cái đó có bao cho trồng lia ở nhà đó có bao chế cổ chế nó ít cho từ bao chế sư sư lên nó cứ cho là khi lên nó được quan sư cứ cho cho cả rồi vì nhớ trả yêu hoa là họ làm thiệt tội cụ thể vì ta chỉ nói nhớ được bớt thì trông đu trông non nâng thế trông na mà cho đa nhớ được ở lúc trông nọ rồi yêu hoa thế giờ hơi đu lên mất tuổi tu nông ta lì lợ cho chúa cụ thế lì đi thế ít tuần sống nâng thế lì đi xa xót đó cả một đợt phù hộ dân dư xìa thế tu đa tỷ trừ lợ sư mà chỉ bao hạt thiệt ta chỉ nói sao nhớ được bớt thì trông đu trông non nâng thế trông na yếu rong lì chả lì lợ mà có tuổi lần cua dân mang sửa sĩ thế chẳng pha cú chê xe hạ tuyệt có thật lì do tù yếu bầu tù cổ rôn chúa thế ba tổ bê lợ sư thông đạo tù dân mong đợi thật lì đạc áp lòng tại rong đạo tuổi lần cua cùng hộ bầu trơn đã trừ bật sát tỏ tí đu liệt từ hơi mà lô lì lô thế là gàn đó tùng đồ sàn đồ ông gàn đó rì rùa đồ bơ tỏ tờ chúa lợ thông đạo mà cua đồ tuổi lần cua mà yông ta lì thuyền giờ lì nói chồng phong yêu chồng sai chồng long sẽ đại thuật xóa lần thuật tù nhớ lì thuật lần quân được lọt bùa bế châu xa cụ đã nâng mong mất thả cho là một chàng chia cho trẻ lì nọ sư cụ bảo thế chia xe tiền tù nọ yếu giờ yên tù ở chồng long tỏ ca này chồng long long ta lờ và thế này sẽ đợi yên trí kế nọ ca nhớ dòng thế cả xe lù giờ lì chào là này sẽ đợi ổ lúc xe tế lọ tỏ cụ đã nâng mong ra đã nâng thuật lần quân được chia tỏn tế nọ ế bế sẽ đợi một lý sinh trí đùa nhớ dòng này chồng lông chồng sai sẽ đợi